¿Ah? Sí, démoslo. Démoslo por él. Dale, dale, dale. Vení. Qué bueno. Bueno, el día de hoy estamos acá en las instalaciones de las Fuerzas Grill. Venimos a ver el día de hoy cómo, aparte de las instalaciones, el equipo y el tema de los temas de en este caso las motocicletas. Estas entiendo que son las viejitas y estas son las más recientes. Sí, así es. ¿Por qué no han usado estas? Pues ahorita viene acá el jefe que está ahorita armando, ¿verdad? ¿Qué tal? Mucho gusto. A la orden, con inspector Adriano, a la orden. Mucho gusto. Buenos días. Buenos días. Mucho gusto. Muchas gracias. Preguntaba por qué estas no las han podido usar, ¿cómo las han usado? Fíjate que estas, francamente, salieron mal. Salieron buenas, Ajá. estamos. Sí, estas, digamos, nos dieron en total 94 94. De las 94, habían 74 que estaban parqueadas por Por favor. desperfectos mecánicos. ¿Pero son nuevos? Sí, son nuevas, pero el sistema que utilizan, o no sé, ¿verdad? Porque ya, para hablar ya técnicamente, hay que ser Sí, pues. un poquito más. ¿Y cuántas tienen ustedes aquí? Todas están tiradas, ¿no? De estas, las que están aquí, la mayoría están. Porque están viendo que estas incluso están nuevas, ni las han sacado por el rodado. Sí, es que hay unas que han salido del taller. Exactamente. Entonces, incluso ahorita vengo del taller a dejar dos motocicletas el día de ayer se quedaron estacionadas por lo mismo que, o sea, salen a dar una vuelta se quedan tiradas. Si no es el sistema eléctrico, el problema que teníamos con una ahorita que nos quemó 2 baterías en una semana. Una moto quemó las 2 baterías en una semana. Así es. ¿Y eso quién lo compra? Pues la verdad que vemos la buena intención de los compañeros. O sea, el mismo agente compra las baterías. Exactamente. Dice que con relación a estas motocicletas, más o menos aproximadamente me dieron como el 6 de junio del año pasado. Hace un año. Casi un año, ¿verdad? Porque en ese entonces estaba la promoción 31 fuerzas especiales, quienes dice que la compra, nosotros tendríamos el correo y lo metemos, ¿verdad? Únicamente recibimos la motocicleta, ¿verdad? Desde el día 1 la motocicleta empezó a dar falla, ¿verdad? Se hizo conocimiento, se ha hecho el informe, se ha enviado la información canalizada donde tiene que llegar. Cada vez que una motocicleta presenta una falla, cada compañero va a tener una información, porque esta motocicleta en sí tiene Y todos garantía. estos son informes de... Todas las motocicletas desde el día 1 que empezó hasta la actualidad, ¿verdad? Todas han dado Entonces, problemas. fíjense que lo que pasa es que esta motocicleta en sí, la mayor falla que está dando son las patas, como dice aquí el jefe, lo que son las baterías y también lo que son los sistemas, ¿verdad? Desde el 10 de junio empezaron a dar falla estas. Sí, desde el 13 aquí creo que es, ¿verdad? Está el primer igual, ¿verdad? Esto sería desde el 10 de junio. Desde el 10. El problema es, ¿verdad? En ese momento todas las motocicletas salían a patrullar y tocaba andar en patrulla y las traer, ¿verdad? Así mismo se ha estado coordinando, ¿verdad? La reparación de las mismas, incluso hemos... Y todavía tienen garantía. Porque todavía tienen garantía. Pasando los 10.000 kilómetros, no tienen garantía. Si podemos ver, Pero si ni hay una las han motocicleta. podido terminar de... Hay una motocicleta que no ha pasado ni el primer servicio y ahí están arruinadas. Entonces, ahorita hace poquito se llegó a un acuerdo, ¿verdad? Llegaron a una reunión, ¿verdad? Los manos en su momento, ¿verdad? Ya que estábamos de descanso, donde se levantó un acta que lo que es la empresa MPM, que está aquí en zona 10, ella es la encargada y la responsable por la garantía, ¿verdad? Entonces, ahorita estamos esperando aún que nos vayan a traer como esta motocicleta. Ya se llevaron todas las motocicletas, incluso aquí yo tengo la nómina, ¿verdad? Aquí están Las que- todos los reportes desde el día 1. desde el primer día que sacaron las motocicletas. ¿Ve? Todo esto son reportes de los daños que han, o mejor digo, las fallas que han presentado todas estas motocicletas. ¿Cuántas tenemos ahorita tiradas acá? Pues fíjese que acá en la sede tenemos únicamente, vamos a ver, son como aproximadamente 9. ¿Por qué? Porque ya se han llevado.
Todas, ¿Qué? Además. sí, lo que pasa es que nosotros contamos con 2 guardias. Cada guardia maneja su motocicleta, es como usted ve la Pues esa es la motocicleta. guardia de ustedes. Sí, la guardia de nosotros. Pero en total, ¿cuántas son? En total son 94 Las que están. nuevas, ¿verdad? De las que vinieron nuevas, ¿verdad? Y hay viejitas, en total son 100. Pero en esas 100 viejitas ya hay unas que tienen dictamen, que estamos hablando que esas motocicletas son de 2013, ¿verdad? Entonces son pocas las que están en funcionamiento. Cada guardia nosotros manejamos las motocicletas por la mitad, ¿verdad? O sea, que por ejemplo, yo tengo motocicletas sin nada, yo tengo una DR, ¿verdad? La que tengo asignada, entonces yo me encargo y todo eso, muchas veces la reparación miramos como colgamos. Las motocicletas nuevas, pues igual a los compañeros, cada quien tiene su motocicleta que está asignada, entonces por eso hay unas que están parqueadas y hay otras que como dos andan en circulación. Y si usted se da cuenta, acá tengo yo el listado, donde están todo el reporte. Hay un total, había 61, pero ahorita ya quedaron otras 3, ¿verdad? 4, perdón. O sea, ustedes son 65 las que 65. están sin uso. Porque fueron 74 las que llegaron ahí sí que se llegaron a arruinar y se fueron a traer al taller, hicieron una entrega como de 16 más o menos, ¿verdad? Entonces, esa es la información. Esos son dictámenes que el problema es que nosotros internamente tenemos un procedimiento para tener una motocicleta. Por ejemplo, una motocicleta nueva, ¿verdad? Presenta unas fallas o legalmente la motocicleta ya no da, nosotros hacemos un oficio solicitando un dictamen técnico. En el dictamen técnico solicitamos una proforma. En base a esa proforma, nosotros venimos y establecemos, solicitamos la compra de los repuestos. Si nos dan una respuesta negativa, porque lo que es la de R650, los repuestos son carísimos. Entonces lo que hacemos es que la estacionamos y ya se saca de seguro y todo, ¿verdad? Entonces todas las que están en circulación están en seguro y no en abastecimiento. Si una motocicleta se queda parqueada de las de R, nosotros le sacamos todas las nóminas, seguro, nómina, abastecimiento y todo, por respecto a la fiscalización y todo eso, ¿verdad? Entonces, lo que es la motocicleta nueva, nosotros no podemos venir solo estacionar y sacarla de todo. Porque hasta se le quiebra la pata, estoy viendo aquí. Por dictamen técnico. Es que póngale que Hasta la pata se les hace ahora. exactamente, y ese es un gran problema, porque póngale que así el policía no va a poder reaccionar, por cuidar la moto ya no va a tener, digamos, respuesta. Entonces, en cambio ya así parqueadita, entonces obviamente ya va a tener más cobertura, ¿verdad? Ajá, pero sí el problema de la pata. Sí, igual les va a caer encima a la hora de. Exactamente. Entonces, en relación con los partes, que me caga la cuenta, va a ir lo mismo que. Sí, aquí lo que estoy viendo es que lo que está es sistemas eléctricos, el tema de la batería, los starters, que es de lo esencial, no sirven. Y las patas estas estas que están aquí para estacionar tampoco sirven. Tengo aquí entonces que son 65 las que están sin usar y que tienen menos de un año pues de que fueron entregadas, y según el reporte que veía ahí es que unas al siguiente día que las estaban sacando ya no servían. De las viejitas, ¿cuántas tienen en uso ahorita? Pues nosotros estamos divididos por guardia, nosotros ahorita tenemos en uso cada guardia aproximadamente 20 motocicletas cada guardia, en el caso 40 motos de las viejitas, digamos, que son las únicas que están las que funcionando. Sí, son las que funcionan, las de R650 salieron muy buenas, unas motos muy buenísimas. Y luego se dan cuenta, unas son año 2013 y las negras que son año 2014. Esta es toda la sede. Así es de los lobos. ¿Dónde están las cuadras? En el segundo nivel. Vamos a ir a verlas. ¿Sabes que me puedes sacar una copia de esto? Sáquenmelas ahí, ¿o qué? Muy bien. Quiero ver las cuadras. Bueno, el día de hoy estamos en la sede Grill, de los Lobos Grill. Venimos a ver. No pueden seguir pasando este tipo de cosas. Hicieron una compra de motocicletas. A los Grill les dieron alrededor de 94, de las cuales 65 motos no sirven, están ahí. Y pobres los agentes, pues son los que han tenido que venir y repararlas de sus bolsas, pues. ¿Y aquí por qué está tan oscuro? Como no hay personal ahorita, entonces
Los que están ahorita están a orden. Ya. Estos son de los nuevos. Sí. ¿O los han adquirido ustedes? Sí, eso sí, el Estado los ha proveído. ¿Cuántas nuevas tienen de estos? No les podría decir el dato exacto, pero los, digamos, en cuanto a los colchones sí han salido malos. ¿Los colchones están malos? Ajá. Son estos que están aquí. Y tenemos el problema de Aquí están. cuidado que tienen chinche. Tienen chinche. Ajá. Si estos son de los nuevitos, estos tienen ¿qué? Menos de un año que los compraron también. Y ya presentan daños y tienen chinches. Estas son de las camas viejitas, ¿no? Todas estas tienen chinches y los colchones que no salieron muy buenos. ¿Desde cuándo están aquí? Aproximadamente 2 años. Están aquí. Ajá. Pero el contrato ya se va a vencer y tenemos un inconveniente que ya nos quieren desalojar por situaciones administrativas. Otro muerto. Por cuestiones administrativas dependientes de quién. Los mandos superiores. Y en los requerimientos, ¿esta sí reúnen las condiciones? No. Sí, miren, yo he estado en otras ocasiones. Peores. Aquí están excelente. Cuidado, con precaución. Y aquí son los baños. Ajá, acá somos buenos. Creo que hay despacio porque no tiene agarradores. Pues sí tiene los servicios básicos de qué es lo que requiere todo ser humano, ¿verdad? No están al 100, pero Tiene los servicios, pero no en las condiciones. Sí. Y esto, jefe, esto no se puede mejorar. bien la situación que... Dependen de lo que el ministerio dé. ¿De estas duchas todas sirven, no? Sí, el 90% de las últimas las ocupamos ahí para tener enseres de limpieza. ¿Cuánto recibe la sede? ¿Cuánto recibe la sede? No lo escuché. ¿Cuánto de presupuesto recibe la sede? Eso sí lo maneja la sección de apoyo. Por logística. ¿Qué se cree? Y esta es la parte administrativa. Sí, la parte de la Secretaría de Derecho. Esta es la parte de la secretaría. ¿Y todo esto de la sede de Grill entonces? Así es, señor diputado. Pues la verdad que el personal aquí, pues como le decía hace rato, se esfuerza, ¿verdad?, por dar lo mejor a la población guatemalteca. Y pues nos gustaría, ¿verdad?, que hubiera apoyo, ¿verdad?, por parte de ustedes también. Sí. Y de nuestros mandos, ¿verdad?, para que tener un lugar digno y las motocicletas estén en buen estado, ¿verdad?, que es, Sí, que no pueden salir a patrullar si no tienen... así es. ¿Cuántos agentes tiene la unidad ahorita, perdón? De turno en esta guardia hay 66. Y en la Todos otra están en guardia la de calle. igual manera. Exactamente. Ya. Y 66 en cada guardia. ¿Están de 8 por 8? No, aquí o sea, se maneja más misiones específicas. Ah, bien. Exactamente. Nosotros no tenemos, digamos, un límite de sector. Porque, digamos, hoy estamos Todo en general. en Villanueva, mañana podemos estar zona 18.
que es la manutención del equipo. Así es. ¿Está bien? Va. Bueno, estamos aquí en la sede de los grill. Ahí que hay Donde duerme la mujer. La separación. ¿Cuántas mujeres tienen? En esa área tenemos 6. ¿Quién tiene el control de las cuestiones de las subsedes también? Mi comisario Bill Bizazo, él está a cargo de la División de Fuerzas Especiales. Ya. Solo quizás como para estar Pero no sé si hay compañeras ahí. Pero no sé si hay ahí no hay compañeras ahorita. Pero para ver, pues, si hay chincha arriba, supongo que también. Sí, pero si gusta podemos pasar a ver. Asegura de tocar ahí. Hay tres compañeras ahí. Todo de este lado. Y esta cuadra es más pequeña. Sí, está como el personal femenino. ¿Cuántas mujeres hay? 6, ahorita hay 6 de todo. Y aquí también hay chincha. Sí, entonces lastimosamente la plaga se desplazó por todos lados. ¿Y hay algún protocolo de venir a sanitizar y todo? Pero eso debería ser el... Una coordinación. Sí, por parte de salud se ha coordinado y sí han venido. Pero sigue estando la... Sí, Casos de dengue no se han reportado. bien, se han reportado. ¿Cuántos han reportado? La semana pasada hubieron 4. Y todos, pero ninguno necesitó estar internado. No, gracias a Dios. Fueron pues, ambulatorios. exactamente. Ya. ¿Esos atendidos por el Ministerio de Salud o por el ICS? El hospitalito de De la policía. PNC. Ya. Bueno, hoy estamos acá en la sede de los Lobos Grill. Venimos a ver, aquí se puede ver mejor. Todas estas motocicletas que están acá, alrededor de 64, no están en uso. Han dado fallas desde el starter, las baterías, el sistema eléctrico, incluso la pata para poder parquearlas también han dado problemas. Y eso hace que no se puedan estar usando actualmente 64 de estas motocicletas que sirven para hacer los recorridos. Recordemos que los Lobos Grill son una unidad especializada de la Policía Nacional Civil y su medio de transporte para el patrullaje y por todas las técnicas que han desarrollado, pues termina siendo la motocicleta. Entonces estamos en esto porque hay que garantizarle la seguridad a la población guatemalteca, pero también hay que garantizarle las condiciones mínimas a los agentes y hay que garantizarle también que tengan los medios para poder hacer las acciones de seguridad ciudadana. Estas motocicletas fueron adquiridas durante el gobierno anterior, durante el gobierno de Alejandro Yamatei. Entonces vamos a seguir fiscalizando. Esto es un tema realmente para garantizar el tema de la seguridad de la población guatemalteca. Por ello también hay algunas acciones que hemos emprendido para que también se le dote de los insumos necesarios a los agentes de Policía Nacional Civil. Vamos a ver ya con las autoridades superiores, con el señor ministro, con el señor director de la Policía Nacional Civil, pues que se puedan dotar de los insumos necesarios para que el derecho de la seguridad ciudadana de la población guatemalteca pues sea garantizado de una forma correcta y adecuada. Síganos viendo ahí a las 2 de la tarde, tenemos otra actividad de fiscalización, estén pendientes ahí, vamos a seguir fiscalizando para vos.